Shalom. Hurian nani haulongan di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus. Adorak sutapuka parminggota tabuat mapartikian martang yang nahohom, martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita saya buku ede nomor 520 sada, ayat sada sarude ayat tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia,
na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamirengi mataku tu Jehova, ay iba na do manginit patu siya jorgong. Say do pakon maaw, jala asiro hamdiaw, ay pujung jala nadangol doaw. Hodo ale Jehova di halungut rohaku. Ale de bataku, marhapo satu hodo aw, say unang pailaaw. Haleluya. Martangiang mahita. Ale ama namin na di banua gijang, para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu na sasadei, dileho kodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Say pato gumarohan nami, asaw nang ganggu rohan nami makaporsiay hasesaan ni dosa nami. Asaw nang madele hami ala ni dosa nami. Alay, asapos situturo hanami di asin ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Tangihok kamu ma patik ni debata, na niyanet siya patik parjulo satu patik paupaton. Patik parjulo. Audo Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang gutong gabi si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalan na. Ay hona uhum na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu, dinaonomari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonomari do di tuppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehova, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahat na, atong rap mahita mangidogogo lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, pay pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
Tatopo tima dosata tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suhatu dosan, sitopan na sana adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami, akka nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu, ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai, nang sian pagkateon nami na soture, ro di pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Tamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale debata nami. Pardenggan basa, jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di parbadia turohan nami be. Asa terbaik kami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabi sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasisaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dapdap, botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Anti
Tabi gema hatani debata nagabitur puki epistel di minggu ta sadarion tersurat di Yohanes bidu 4 ayat 20 sarodi ayat 26. Yohanes bidu 4 ayat 20 sarodi ayat 26 tajahama marsikat sorin anu di ayat 26 rap hitamat jaha. Didolokan do martangiang ia opunami gabe didok hamu ikut Yerusalem do pertangyangan. Disobbahamu do na sobinoto muna, huboto hami do na husobbahami, ay bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Todido anggo debata asa akan martangiang tu ibana patut martangiang di bagasa todi dohot hasit tongon. Dungi nina Yesus mamadok ibana au doi nama katai dohot ho. Olat nido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalanau piopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siyaw tay, songon na hinatidak kon nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pergugu na suhatudosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadei, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabia siyat di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanwatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasisaan ni dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Jemaat yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita simak sejenak warta jemaat kita pada minggu ini. Majelis Jemaat HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, menyampaikan salam damai sejahtera kepada kita semua. Kepada jemaat yang baru pertama kali bergabung dalam ibadah minggu di HKBP Yogyakarta, kami mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Dalam nama Yesus Kristus kami ucapkan Horas. Nama minggu kita pada minggu ini tanggal 12 Maret 2023, Oculi, artinya mataku tetap terarah kepada Tuhan. Topik menyembah Allah dengan sepenuh hati. Jadwal pertanyaan wilayah minggu ini dilaksanakan pada hari Selasa 14 Maret 2023 pukul 18, 1 di rumah keluarga calon Sintua P. Sinaga, Boru Hutapea, alamat Jalan Sepi Angin, Grojogan, Wirokerten, Bantul, wilayah Selatan. 2 di rumah keluarga M. Situmorang, Boru Sianipar, alamat Jalan Jembatan Merah nomor 104A, Sleman, wilayah Utara. Pada hari Rabu 15 Maret 2023, masuk pukul 18.30 di rumah keluarga SR Siahan, Boru Pardede, alamat Tempel CT 15332 RT 10 RW 3 Catur Tunggal, Depok, Sleman, wilayah Timur. Pukul 19 di rumah keluarga R. Sitinjak, Boru Simanjunta, alamat Berum Geraha Sedayu Sejahtera, wilayah Barat. Anak lahir pada hari Jumat 10 Februari 2023 di Rumah Sakit Panti Rapih, Yogyakarta, telah lahir seorang anak laki-laki, anak ketiga, bagi keluarga Bapak T. Sagala, Ibu L. Boru Simalango, wilayah Selatan, anak dan ibu dalam keadaan sehat. Tuhan memberkati. Kegiatan seksi musik ibadah multimedia. Sesuai rencana program kegiatan seksi di Dewan Marturia, seksi musik ibadah dan multimedia mengadakan kafetaria, yakni pada tanggal 12 dan 19 Maret 2023, buka pukul 8.30 sampai dengan 12 WIB. Demikian diwartakan untuk dapat dukungan dari jemaat. Jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Paralhado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 12 sampai dengan 18 Maret 2023. Demikian warta jemaat kita, Tuhan memberkati.
Dame ni debata nasumurung sian saluhut ni roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mabonai perjumpangata di napasahaton hata ni debata di tonga-tonga ni perpunguan minggu di hita ima minggu okuli alani tapi siak kami tu hita saluhutna di bagasan holong ni Kristus. Shalom. Horas. Baik. Hata ni debata ujahan dihita di permingguanon ima hata ni debata natar surat di ede ni pesalmen bidu sia 15 mamuka mai sian ayat napar jolo sahat rodi ayat 10 seda. Asa hujahama di tonga-tongata damang dainang do sudina pungudison nama buan bibelna manang nadong aplikasi bibel di smartphone boima di pa ihut-ihut di bagasan rohagano. Songonoma hata ni debata. Betahamu taedehom majahuba. Taulup pemak partano batuan ni hatuauta. Tadapot toma tujulu ni buhina marhite-hite puji-pujian. Taulup pemak ibana marhite-hite ede. Ai debata natibul de Jahuba jala raja bulun mengatasi sudi aka debata di bagasa tangan nado aka ujahan ne tanoon jala guru di ibana do pusu ni aka dulu guru di ibana do laut jala ibana do tumo pasa jala tangan nado cuma dihon tano darat beta hita manukap dohot marsoba marsinggang mahita tujulu ni jahuba si topa hita ai ibana do debatata jala hita bangso pinar mahanna jala biru-biru ne tanganna. Sadarion out ditangi kamu nian suarana unang matakangi hamu rohamuna songon uju di meriba songon ari uju di masa pangujunan di halongonan uju nani ujunan niakau pumuna ahu tung diuji ahu atik penaung diidana sida pabahenaku tung 40 tahun bulun liling na ahu marbias-bias mida suduti jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida alaidang ditadana sida akadalaku jadi pola maruariahu di bagasan rimasu molotung masuk nasida tu para dianaku ima sahat ne turpuk
Hurian nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus adong matulu bagian nanaing pinasahat ni turpuhon di tonga-tonga rumah ngulun yaka na persea. Na parjulu turpuhon ajakan untuk beribadah. Ajakan untuk menyembah Allah, memuji Allah, berdoa, setia hanya kepada Allah. Jadi amang inang nahina holongan dok sudehita na pungudison mulai daud tado turpuhon ini adalah suatu arak-arakan di mana bangsa Israel yang hendak memasuki bait suci. Mereka hendak masuk diiringi dengan pujian lagu yang bersorak-sorai, dungi diiringi dengan tari-tarian. Kemudian diiringi dengan musik ragam nyaka musik maun hacapi sarunge ogung sordam dola nakana asing. Jadi ngadong di sini tuluca di si musik makuling di si aka parede bersorak-sorai sudi marede laos di sima aka tari-tarian ni jolma las ni roha tu de batang laho bongot laho masuk tu bait suci untuk beribadah. Nggak boleh dapat gambarkan. Ya kalau digambarkan seperti yang tradisi pernah kita lakukan, mungkin adong siak kita nama mereng manang na terlibat manang na madohoti PDS Pekan Doa Sedunia. Tiki PDS mulai sokan arak-arakan ale mulai hita PDS tiki memang ya prosesi do jadi akapadita akaromo prosesi ma lau masuk tu bagas joro kemudian ada musik makuling ma musik di si dunge makuling ma selain makuling musik, dungi Roma aka penari. Memang hupilit tiki penari tortor kan. Penari tortor, manortor ma menyambut aka padita, aka romo, maju tujulo, lau mamuhai aka peribadahan. Makuling musik, tarian, dungi ede. Ya memang holat tu ludu hami halak batak kan ido nama ngatu si tortor nganggo asing naik kadang halak batak apalagi akapadita sian denominasi gereja na asing GKJ misalnya kan GKI babu do tabayakon akan asida doh romo manortor bamolohu bereng hulangi muse video nai olah kami do penatikos manortor naraku anggo nasing nai ala memang kan ala Jawa do gua do honon manortor batortor nai ba gerakan ahama adong muse istilahna gerakanna basongo dia mah gerakanna biasa nai botoi mana ada mana karena mereka memang tidak memahami akan itu. Aleman langsung dia dibuka do kesempatan musik, nyanyian dan tarian untuk memasuki ibadah. Lalu kemudian dilakukanlah peribadahan. Songon bangsa Israel beribadahlah setelah memasuki dung arak-arakan nakin dung prosesi masuk ke bait suci dan dilakukanlah peribadahan.
Amanginang hurian nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, ada beberapa hal yang tidak dapat dipisahkan di dalam peribadahan. Dalam peribadahan, hal yang tidak dapat dipisahkan ima manoba debata, menyembah Allah. Menyembah Allah termasuk di bagian ini mempersembahkan emas, mempersembahkan kemenyan, mempersembahkan apa yang Tuhan telah berikan di dalam hidup kita. Bamoloso kita di dokma marpilian. Kan asal kata dari persembahan. Menyembah Allah. Tetapi masuk juga dalam bagian itu pujian. Karena pujian juga merupakan persembahan kepada Allah. Dok, kita dengarkanlah persembahan pujian dari NN misalnya. Ya, masuk juga di dalam bagian itu mempersembahkan diri. Mempersembahkan diri holan ukap hamu rupane rotu bagas joron. Berarti naung mempersembahkan diri untuk beribadah kepada Tuhan. Walaupun eksplisitnya mempersembahkan diri dan hidup. Contohnya songon hamima akabadita akasitua nang mangalehon ngulu laho ula-ula ni debata. Jadi itu persembahan harta, persembahan pujian, suara, dan persembahan diri kepada Tuhan. Selain dari itu, ada juga dalam peribadahan itu adalah doa. Doa bagaimana kita memohon kepada Tuhan dan bagaimana kita meminta kepada Tuhan. Jadi mau tabereng topik ni minggu ima marsoba sianasa roha tu debata. Kalau bahasa Indonesianya adalah menyembah Allah dengan sepenuh hati. Molonga masuk bagian ini nakin na opati. Kalaupun kita mempersembahkan harta kita kepada Tuhan, sepenuh hatilah. Mol marpilih pehita basian nasa roha mak. Unang merdua roha. Unang karas roha, gitu kan? Nadong nama menguduti di bagasan rohana, unang maroha-roha. Tetapi sepenuh hatilah berikan kepada Tuhan. Kalau kita mengakui apa yang telah kita terima dari Tuhan, itu kita serahkan kepada Tuhan di bagasan nasa rohata. Di sima terida rumang ningodu na sitong tu debata lima persembahan pujian marede mahamusian nasa roha unang marede molodang sian rohana marede sian nasa roha memuji Allah karena yang keluar dari hatimulah kepada Allah. Bamolo songona longang rohamuna di idahamu akapa bahenan ni debata. Molo songona longang rohamuna di idahamu aka pangaramotion ni debata di ngulumuna. Oleh karena itu pujilah Tuhan. Karena rong do eden asosian rohana kan. Artinya marede baalani hama sekedar marede songoni. Gudang niede misalnya alani ahama ala jujud dibagi songon dana SD ngah ya songoni di sadat tempat mai ala baru mula dope sekolah dihalung dope sipatuna itu tong kan dana SD ka biasa songoni asa unang hatop siga teh sipatuan nai mana mula sekolah mana mar kaki ayam mai mana ale sipatuna dihalungi mana mak di rukung nak
Nam hebat na mula sekolah mana perjalanan di Jebu di bawah hamu edenai di dohon mana cinta ki holan tuho itu nai mana bah ngamar cinta-cinta beda dana SD naroha alai saya yakin itu bukan dari hatinya. Ketika Anda melihat Allah yang berkarya dalam hidupmu yang sungguh dahsyat, so dia pengaramutun debata bamonang anak komuna masuk manang na taruna masuk UGM masuk tuaha soba made pata puji mana mulubui edene baru na keluar sian ngulumu nama bahen gebe pamujion tu debata imanakin pilihan pujian dungi tangyang yang tidak terpisahkan dari peribadahan. Berdoa pun berdoalah dari hatimu. Martangyang pehamu. Sian nasa rohamu nama. Sian rohai. Unang martangyang. Ala biasa mak. Asal matangyang. Nebet tangyang sakita non amang omak enak. Jadi martangyang pema atau pema asal mah martangyang enak. Karena dong jol masongannya. Tetapi menyembah Allah, berdoa kepada Allah dengan sepenuh hatimu. Dan jangan bermain-main dengan doa. Ada dong nanang si palurus sonon di tengah-tengah tak. Au jujur demi pigi hata di tengah-tengah tak martamiang. Itu kan? Di kita pejujud bete tebigi hata te. Oke, martamiang mahita enatong. Di sasitong namang omas palur sonon. Tangiang do sasitong nak. Berasal dari kata sema. Sema yaitu mendengar. Ketika Allah mendengar kita dan kita mendengar Allah. Buka hamu mabibeli tung suadong Jepang muna tamiyang ada dong Jepang munai alih mana Jepang tangiyang do karena berasal dari kata mendengar tangi Allah mendengarkan kita dan kita mendengarkan Allah jadi marsira reino dui dalam tangiyangi kita mendengar Allah dan Allah mendengar kita. Tangi iro ban gabe tangyang. Jia kana jujut dope madok tamyang ipading gamai. Saya pakai hata martangyang mahita. Ada. Berdoalah dengan sepenuh hati. Jangan dengan mendua hati, ragu, sangsi akan doa kepada Tuhan. Dan berdoalah dengan menyerahkan sepenuhnya apa yang kau doakan kepada Tuhan. Karena ngejol masong ini martangnya yang mana amin. Tanya Tuhan itu tanya batu emak, nah penting tanya konan atau ya udahlah yang penting udah didoakan. Nah mana? Jedang pos rohana. Na ditangihon di batang yang ne. Ketika kita berdoa kita mendengar Allah dan Allah mendengar kita, maka disitulah namar si rai nonakin nahudok nakin. Adong dojol ma egois, saya naing ditangihon, ale manangihon dangolo akan itu. Kejujuk jol masong kan, saya naing ditangihon, ale manangihon dangolo. Basongoni matu di bata. Saya naik mana ditangihut di bata. Ale mana dangolo mananghut di bata marhite atana. Jujur pak kita songoni. Yang pada akhirnya membuat hidup menjadi egoisme dan bahkan menganggap remeh tu di bata. Ba songodongan narupani tongkan saya naik mintangihon akadongan na. Ale mana dangolo mananghon dongan na. Songoni madetong imana tu debata. Saya naik madebata manangihon ibana, ale ibana dangolo manangihon debata.
pada akhirnya jatuh kepada pola hidup yang egois, jalan leas. Songon ibana leas tuah kadonganna, songon ima leas na tu debata. Jala berucap pe dang namar nati kos be mulu merucap tu debata. Ai detong nama makatai dohon na, makatai dohon debata. Kan itu. Nadong natina darupani ba mulo makatai mana tu donganna bahodo pewang ne mana bahido ne mana. Jadi Jepang menang di kedai pemilik mumak seguru mapuang ne mana kopi do diho manang tes manis ne mana ngai so nau puang ale so ngoni maho dang disiseho au ne mana tahu do nekan mulo makatai do dongan apa sada tiki disuruh mai mana martangyang tong martangyang mai mana martangyang mahita ale Tuhan na pungudo kami ison takos puang dibotoho ne mana gawe tong imana dongan na namar pungu kami dison takas do di idaho puang ne mana gawe di tong mana ave kan ala ni leasna tu dongan na gawe di tong mana luas leasna nang tu debata tarsongoni mah rumang ningodo. Berdoalah dengan sepenuh hati, jangan mendua hati, berdoalah karena memang kau percaya Tuhan menjawab doamu. Emana parjolo, napa duahon amanginang hurian nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molunakin beribadah kepada Allah. Yang kedua, mengapa kita harus beribadah kepada Tuhan Allah? Buasa iko manubah hita tu debata, jala iko pujiota debata. Di paadar di son, molo bangso Israel, buasa iko pujion nasida debata, karena Allah yang maha besar. Allah berdaulat atas segala sesuatu. Asia di mana do tarto pasaluhutna. Karena dia Allah pencipta. Idodot molotaida diturpuhon. Segala sesuatunya ada karena Allah dan Allah pemilik tunggal segala sesuatunya yang ada. Aka darat di mana di? Aka lautan. Nai bagas lautan tano dok saluhutna tartopa ala ni debata. Jadi ketika kita menyadari bahwasanya segala sesuatunya itu datang dari Allah dan kita pun dari Allah, betul dohonota, berarti Allah lah pemilik kita, sehingga kita harus menyembah dan memuji Allah dalam hidup ini. Jika mulu bangsa Israel, Jepang adopiak kana takang maroha, bayangkan ngadi ida bangsoi di Meriba di masa ketika bangsa itu tidak lagi ada persediaan air. Menjirik betong lagi, dah adong be aek. Ale marhite si Musa, boy haluar aek dibaen si Musa alani hagogon ni debata, jala boy papuas nasida, na minum, sion batuido keluar aeki. Mereka sudah menyaksikan apa yang Allah telah lakukan. Alaitung maul nasi dalau beribadah tu debata. Itu bedung bongot nasida tu tano Kanaan na pinarbaga ni debata na masa. Gabi tadi kon halaki do musi debata. Mereka justru menyembah Allah lain, beribadah kepada Allah lain. Ape debata do nama nopa, debata nama ngaramoti, debata na mamasu-masu. Jika kepada saya ditanyakan nang hita saluhutna, buasa iko pujiota debata, buasa ikon marsoba tu debata, batakas do dohonoku, kalau bukan karena Allah saya bukan apa-apa,
Kalau bukan karena Allah, saya mungkin tidak ada. Nang hitau saluhut nape muldang alen di bata. Badang adong hitaon. Kita ini bukan siapa-siapa. Kalau bukan karena Allah. Dan ini lagi yang sungguh dahsyat yang membuat saya memuji dan menyembah Allah. Karena saya tahu Allah penolongku. Dan bukan hanya di dalam kehidupan sehari-hari saja Allah menolongku. Bayakoma kita na seharusnya Tuhan matiakian alai bui kita terpatupa gawe jolma naung pinadua. Artina Tuhan matian hiat do hita. Alani dosa ai upani dosa do hamatean. Alamar dosa do jolmai Tuhan matiakian ma jolmai sudi. Alai mau lihat tema di Yesus Kristus. Na Tuhan matiakian kita alai dibayan ibana madalan haluaon asa unang mate kita ganup alai asa dapotan haluaon diaka na porsia di ibana. Itu sungguh dahsyat bagi saya dan bagi kita juga. Masih bisakah kita untuk berkelik tidak memuji Allah dan menyembah Allah dalam hidup ini karena begitu dahsyatnya dan luar biasanya Allah dalam hidup kita? Kalau itu sungguh luar biasa. Babui madohonota, ya Allah itu kan pencemburu miliknya, tetapi harus berlari dari hadapannya. Ya bigali baju pangdok part 33 kan. Buah madang aci roha amang. Buah madang sugu roha amang. Molo marutang gimana rodo tuau. Ale molo mabayar cash tu na asing do mana lau akan sama nih. Kan cemburu do kita kan. Molo marutang gimana rodo kita. Catat dah enau se. Ale molo tu hala molo manunghor ibana nyon di mana oleh marutang. Bagaimana dia tidak cemburu? Begitulah Allah kita adalah Allah yang milik sudi hitaon tertopa Allah ni debata apa ikon lau hita tu debatan asing anggoy nga luar biasa. Allah itu pencemburu. Manang song dia akan marah murka ketika ada miliknya hilang dari hadapannya. Kan itu na debata ison. Molo tabereng. Di ayat naparpudi mulai sian ayat 8 1 ayat 10 sedai narodo rimas debata rimas debata ujungnya gawe di baima 40 petahun perjalanan bangsoi satu Kanaan asa saluhutna akan atakang marohai jolomate jusudi di halongonani dungi masuk ma akan baru naung tartopa manada takas debata saya marah ketika mereka harus lari dari hadapanku. Jadi kita pesongoni amang inang debata dona punasa hita, debata mangramoti hita, unang magot to sian adupan ni debata. Manang gabi manobah aka debata nalain, debata naliban. Holan tiop debata, holan marsoba, holan memuji ibana. Jalaon mahebat ta akan naporsea penata adopi. Apapun yang kita hadapi dalam hidup ini tidak membatasi kita untuk menyembah dan memuji Tuhan. Arong do halak kan songoni kan tikilas rohana belupa do mana tu debata. Ale tiki marsa imana, tiki marsi tahunon imana, bamar minggu acura mula dong 5 hari mar minggu di bagasa saminggui barodo imana. Lam jujut imana martangi yang rupani nina rohana asalam tangi debata imana. Abe tiki kenaikan pangkat ketika dapat bonus imana siakatorra mar minggu seheli pesohya akan songoni. Walaupun di dalam susah, walaupun di dalam duka, ternyata kita harus menyembah Allah, harus memuji Allah dalam hidup ini. Apapun yang kita hadapi, derita sekalipun harus memuji Allah di dalam hidup ini. Nampi rupani mau lah teh, jolmai teh, mau dibagasa si taonon, gale dupe pamatang, alani si taonon,
Itu do malas mananggali mangalaka pemalas. Tetapi itulah hebatnya orang percaya, di dalam suka duka sekalipun kita harus menyembah dan memuji Allah. Adong nah tinadar rupanya sahala pengacara terkenal di Chicago, Amerika Serikat, nama reguar si Horatio Spafford. Mungkin ngadong nama nada di bahasa kita nanti. Horatio Spafford, pengacara terkenal ujui di Chicago, Amerika. Memang sih dia kaya raya, tetapi bukan karena kaya rayanya ini dia terkenal, bukan karena kaya raya dia terkenal. Nama bed di mana terkenal tarsohono maceritana. Akan adong dosa dana bawa di halaki Rabdoho Ripena Ima Ane Spafford. Kemudian 1 anak laki-laki dan 4 anak perempuan. Dia kaya raya dari pekerjaannya pengacara. Pada tahun 1871 dia kehilangan putranya karena wabah penyakit menular yang bernama Streptococcus pyogenes. Mungkin ahli medis di son di boto deh. Penyakit menular yang membuat infeksi bagian tubuh anak-anak yang berusia 15 tahun ke bawah. 15 tahun ke bawah, dungi mate mak, dana bawa di mana. Tetapi pada tahun yang sama juga terjadi kebakaran yang melanda daerah Chicago. Kebakaran yang hebat, banyak perkantoran dan banyak rumah di Chicago itu yang hangus, terbakar, termasuk rumah ini Horatio Spafford nakin. Hartanya banyak yang hilang dan uangnya juga banyak yang hilang, sehingga kesedihan yang melanda mereka. Ngama tidak dana bawa duni ikon agorado jebuna dan hartanya banyak yang hilang. Kemudian melihat kesedihan ini di bereng mana nang inatan ape ngasidi akan musibah ini. Maka dia berinisiatif ala adong kunjungan kerja natu Inggris di tahun 1871 itu. Jadi borhak mahalaki asa unang di bagasan ilu tok-tong tahe pernijabu ni buah mak sekalian urusan dinas, sekalian hubungan mahalaki merdelani di buah ma pernijabu nang dohot opak buruna nateding dobe. Alai aladang selesai dobe aka urusan bisnisna di Inggris ngatar liling. Jadi diputuskan nasida maatong parjolo mahamu borhat ate ninat tu parnijabuna dohot opak buruna. Ya duluan lah berangkat, taruhan di mana dok? Di pelabuhan. Jadi dia tinggal dan dia antarkan istri dan 4 anaknya, lalu kemudian dia kembali melanjutkan aktivitas kerjanya. Tapi dung mulai mana selesai pekerjaannya mersugut naik di bagaimana mak berita kapal yang ditumpangi oleh istrinya dan 4 orang putrinya tenggelam di Samudra Atlantik. Butuh tebayakon. Kapal yang ditumpangi istrinya dan 4 putrinya tenggelam di Samudra Atlantik. Mate ma opatca burunai. Opatca burunai mate. Ale molo parnijabuna bui diselamaton ala
Buido petiki parnijabuna ditakuk mahau na teding sian kapal. Bisa kita bayangkan, dia sudah kehilangan anaknya, dia kehilangan 4 putrinya, dia kehilangan rumah tempat tinggalnya. Ya, gue luar biasa kesedihan itu. Bamula mahalaki era suami istri yang Mama Sudi anak namate. Lalu kemudian dia kembali dari Inggris ke Amerika, ke Chicago, menggunakan pesawat, menggunakan kapal yang bernama kapalnya itu Ville de Havre kapalnya. Kemudian di Samudra Atlantik dia melihat sendiri sisa-sisa kapal yang ditumpangi oleh istri dan anaknya tenggelam itu. Ayalah memang ikon menulis di Samudra Atlantik. Dia melihat itu. Oleh luar biasa namanginang. Walaupun apa yang telah dihadapinya, kesedihan yang sungguh dahsyat itu, selama dalam perjalanan dia masih bisa menuliskan lagu pujian kepada Allahnya. Jip lagu pujian naon imana berjudul It Is Well With My Soul. Dan ternyata lagu pujian ini akhirnya diterjemahkan ke seluruh bahasa di dunia ini, termasuk dihita di bahasa Indonesia, nang dihita di bahasa Batak. Adong edene. Ini sungguh dahsyat bukan? Ketika apa yang terjadi kepada dia, dia masih bisa menyembah Allah, dia masih bisa memuji Allah dan membuat lagu pujian baru yang menghantarkan orang-orang percaya di dunia ini untuk setia kepada Allah atas apa yang dia alami itu. Jadi It Is Well With My Soul diterjemahkan ke dalam bahasa Batak, Ahmad dung sonang rohaki ima ede. Coba tabai dung sonang rohaki memang emai mana. Oh di boto hamu ala nang tersurat do HP. Urip punakin mu boto malo do HP. Tede hom maju edeon kata-katanya yang menunjukkan sesuatu, dia berserah kepada Tuhan karena kuasa Tuhan walaupun kepahitan, kesedihan si taonon nanya dopan ni ibana dusanang rohaku di Yesus si taonon padudut rotu dirina tidak membuat dia untuk berhenti beribadah dan menyembah dan memuji Allah dalam hidupnya. Alai-ala si taonon nadopan di mana justru patuguhon rohana marpos ni roha tu debata. Kita pesaluhutna una ketading kita puji debata marsoba beribadah bahema debata sepenuh hati di bagasan ngulumuna asa marsoba pehamu sepenuh hati beribadah memuji
pasa pilihan saluhutna sian nasa rohamuna. Amin. Martanyang mahita. Mauliati madiho oleh Tuhan atam naung takas ubigi hami na toktong maniroi rohanang pikiran nami asa marsoba tu debatan sian nasa rohanami memuji debata dia ke hari-hari nami ajar hami oleh Tuhan lamana daho dingulu namion akan atinopam di banua gijang di banua tonga nang di banua turun dada ulat ni pangaramotion ni Tuhan dingulu nami ganup bui sonang suaribu-ribu kami alai naung belga sia saluhut nai ala nunga di paradiho hanguluan nama noktong tu saluhut na jolma na porsea tuho atong hodo di batanami tu hodo hami marsoba mangalualu mamuji jala martangiang sian nasa rohanami napos dorohanami sai jagaomu ramotamu dohami saliling ninggulu nami saha rodi ujung ne ajal nami pe pataruh hami oleh Tuhan di bagasan ngulu nami ala ni pos rohanami tong majami tahun holongmu tonga-tonga ni portibion akasi taono dada mangabati hami arsak ni roha nang aka sahid do saluhut natahe ay pos dorohanami say jaga dohami manok tong rasi rasa ruajal ni asyang anang nang ajal nabi be saya ramoti saluhut na akan aporsea tonga-tonga ni portibion ramoti pasu-pasu nang saluhut na huriam HKBP di sadok portibion tong ale Tuhan marhiti huriam marsi hohot di bagasan visi misina gawe sodang gawe sira si buat pasu-pasu tonga-tonga ni portibion ramoti aka pemimpin nami tong mangulahon obar tuluman rohami ramoti bangso nami nang kota nami tong ali Tuhan di bagasan hasadaun ni roha aka uluan ni pamareta nami pajong jokon keadilan kedamaian dan kesejahteraan bangsa tong pos roha nami saat di homa daging doto dinami sisa dosa pangson nami terang mahdi Yesus Kristus Tuhan nami tong jalo tangyang nami saat di homa daging doto dinami sisa dosa pangson nami amin mahdi Yesus Kristus Tuhan nami dong jalo tangyang nami di homa daging doto dinami sisa dosa pangson nami amin mahdi Yesus Kristus Tuhan nami dong ata ni debata nama dungguli kita pasahato pilihat di debata iman atar surat di puda bidutulu ayat sian nama do pasahata ni debata nama dungguli kita pasahato pilihat di debata iman atar surat di puda bidutulu ayat sian nama do pasahata ni debata nama dungguli kita pasahato pilihat di debata iman atar surat di puda bidutulu ayat nama do pasahata ni debata nama dungguli kita pasahato pilihat di debata iman atar surat di puda bidutulu